Angaba saksa, da·o ia 2026 ba 2027-ona anga an·tangba re·ongkat. Aramsaso sakantikon ia gitaba video-na ripengrang, an·ching da·alde ian je saksa skigipa Ripseng K Sangma, ua namen Isolni nambegipa kattarangko skina changgipa, an·ching Garo Hills-o mingsim gamako man·gipa, ua saksa talent ong·gipa mande ong·a. Unigimin bia da·o re·baenggipa 2026 ba 27-ni GHADC-ni election-o MDC-o re·bana am·enga namo. Unigimin na·simang ian dakgipa manderang ong·katba ong·ode nama ine ingenma, indakgipa manderang indake dakgipa kamrangnade namjani chanchigenma ripengrang na·simang comment-o janapbo. Unigimin gimik bini agangipa kattarangko da·o joljol ia video nikangna gita man·gen. Unigimin anga an·tangde bilongen Isolni nambegipa kattarangko skina chanigimin bilongen suk ong·a, Isolni kattarangko, bini kattarangkoba knae rona gita nangnika. Unigimin na·simangara biko namnikama, namnikjama hai bini supporter-rang comment-o ka·atbo hai mo. Unigimin na·simangni gisiko mai dake chanchia. Aro ia video-ko namnikgenchimode like aro share, subscribe ka·e donatpachina angni gisik ka·tong gimikchi na·sima sakantiko mol·molenga. Pilakkon mitela. Bye bye. Ripengrang, sakantina namgipa attam, anga Ripseng K Marak. Ia somoio ia video-ni through kan·dikgipa kattarangko aganna gita skia. Haida ia kattarang pilak A·chik manderangna, A·chik jong-adarangna ong·gen ine anga ka·dingchongmota. An·ching ru·utgijan MDC election ba Member of District Council-na seokani sal aro somoirang sepangbaenga ine nikatna gita man·a. Aro iara haida 2026 ba 2027-o ong·naba gnang ine nikatna gita man·a. Jeba ong·ja maina angni agana skani, jeo ia election-ara je biaprango Autonomous District Council dongachim, ua biaprang ong·nasienga, aro specially je area-rangan Sixth Schedule area ong·achim ine nikatna gita man·a. Jekai an·chingni India-o, specially an·ching nikatna gita man·a, Mizoram, Tripura, Assam, aro an·chingni Meghalayaba iano bakko man·paa ine nikna gita man·a. Ia Sixth Schedule-ko an·chingna dingtangmancha on·ani ba Autonomous District Council-ko an·chingna on·ani anga simple word-o aganatna gita skienga. Jedakode manderang neng·rae understand ka·na gita man·gen, ma·sina gita man·gen. An·chingni Autonomous District Council-ko on·anian an·ching name dake kan·dikgipa kattarangchi niatgenchimode self administration ine agana. An·chingni tribal-rangni jatchio ba an·ching jatni gisepo an·ching an·tangtangan niamko dake, niamko tarie jatskako re·dilani ong·a, aro jatskako jakandilani ong·a. Aro uasan ong·ja an·ching nigenchim ong·ode an·ching nikna gita man·a, the preserving the tradition and culture ong·a. Ia Sixth Schedule ba ia Autonomous District Council-ko an·ching area-na ba an·ching tribal manderangna ba an·ching A·chik jat ba bak man·paa. Iko on·anian preserve an·chingni culturally, an·chingni tradition-ko ripingani ong·a. Aro iano bang·a dingtang dingtang bilrang donga, jekai ia Autonomous District Council-o an·ching nikna gita man·gen power-rang donga, jean legislative power-rang donga, executive power, uandake judicial power, uandake financial power-rangkoba an·chingna ina dingtangmancha ia Autonomous District Council-o on·aha ine nikna gita man·a. Da·ode an·ching ia Autonomous District Council-ona an·ching gitalgipa dilgiparangko nange, the good new leaders-ko an·chingni seoke watatani ong·engaha ine nikatna gita man·a. Je manderangan an·tangtangko okkangni re·baengachim anga sakantiko mol·molna gita ska. Hai 2026 ba 2027-ode Apa Jisuna ka·san baksana A·chik jatna namako daknasan an·ching re·bana. Nang·ni kamko A·chik jatna contribute ka·angbo, nang·ni kamko A·chik jatna daksnenge donangbo, jedakode an·chingni ki·sangchi re·bagipa an·chingni chadamberang, an·ching ripengskarang an·ching trust ka·na gita man·gen. Autonomous District Council-ko namatna aro dingtangatnade sacrifice ka·gipa manderangkosa nangaigenok. Aro sacrifice ka·gipa manderangsa ia Autonomous District Council-kode dingtangatna gita man·chongmotgen. Anga iako bang·bata somoion aganenga. An·chingde democratic country-o donga. Aro ia democratic power-o pangchake jedakgipa candidate-ba re·bana gita man·aia. Business purpose-o re·bagipa candidate-ba dongna man·aia. Apsan dake self profit-na re·bagipa candidate-ba dongna man·aia. Indiba power-de, bilde, an·ching voter-rangni jako ong·a. An·ching jenaka an·chingni power-ko jakkuja, ia voters-rangni bilko an·ching jakkalja, unode uamangara ua bilko man·na gita amja. Uni gimin an·chingan seoke, an·chingan uamangna bil gnangata. Uni gimin bilde voter-rangni jako ong·a. Uni gimin ia 2026 ba 2027-ode voter sakantiko anga request ka·na gita ska. An·chingni jatna ka·sagipa, a·songna simsakgipa aro torom baksa janggi tanggipa manderangko an·ching Autonomous District Council-ona an·ching ian baksa seoke vote-atna. An·ching haida badiaba manderangde party stick ka·e dongenggiparang ong·naba gnang. Indiba iako agangen, sawa jatko simsakgen, sawa jatna dingtanganiko ra·bagen, ian dakgipa niksamsogipa leader-rangko, ian dakgipa niksamsogipa dilgiparangkosa an·chingde seoke watatna gita nangchongmotgen. Angaba saksa, da·o ia 2026 ba 2027-ona anga an·tangba re·ongkatpaenga. Uni gimin, je dakgipa constituency-ni, ba North Garo Hills, South Garo Hills, South West Garo Hills, ba East Garo Hills, jeoniba ong·jamaina, sacrifice ka·e 2026 ba 2027-ode re·bagipa candidate-rangko A·chik jatna nangenga ine anga sakantina agan ku·monganiko on·na gita ska. Angni skani, angni desire-ba indaken ong·a. Beben, da·alo indakgipa corrupted ong·gipa Autonomous District Council-ko namatnade haida rakbeani ong·gen. Indiba iako nie donggenchim ong·oba, ia ong·enggipa obostarangko nang·gita dakgipa ba anggita dakgipa nichake donggenchim ong·ode, nang·ni aro angni uianira value dongja. An·chingni uiani ma·sianira gamchatja ine nikna gita man·a. Uni gimin darangni against-oba ong·ja. Indiba, let us, an·ching apsan ku·monge, an·ching dingtanganina ja·kuko de·na ine sakanti A·chikrangko ku·mongna gita ska. Uni gimin, hai, an·ching dingtang dakgipa step-ko de·naha, dingtang dakgipa ja·kuko de·naha, sacrifice ka·gipa, an·tangtangko on·kange re·bagipa A·chik jatrangko ia 2026 aro 2027-o nangengaha. Da·alo na·a ong·enggipa obostarangko nikeba, na·a nikja dakgenchim ong·ode, a·songni oksianiko, jatni oksianiko na·a nie dongna namdikgipa ga·akgen. Uni gimin, jerangan kakketo, jerangan ong·enggipa obostarangko nike re·bana gita skengachim, haida 2026 and 2027 namgipa opportunity, namgipa privilege ong·enga. Uni gimin sakantiko anga ku·mongna gita ska, hai, namgipa chanchianio an·ching re·bana, an·chingni ka·tongni nama miksonganio an·ching re·bana. Anga bebera·a, indake namgipa chanchie miksonge re·bagiparangna Isol dakchakchongmotgen. Angaba bebera·a. Anga money power-o re·baja angade. Angade party-ni power-o angade re·bajaenga. Angni re·baanian Gitel Isolni bilo ka·donge anga re·baenga. Mitela, all the best sakantina.